Dzisiaj Buba będzie testować kolby z Wersalagi Crispy Sticks. Są o smaku warzywnym, są tu dwie sztuki. Tak wygląda, tutaj macie opis. Gdzieś jest, no. To jest mieszanka. Trzeba mu to coś dać. Trzymaj. Co będziesz tutaj śmiechem światło mi przesuwasz? Macie tutaj było tu gdzieś. O. I tutaj gdzieś na boku też jest, chyba tutaj macie jeszcze jakieś, ale coś. Po polski o jest. Tutaj jest o. No i otwieramy. Właśnie dawno już nie miała, już zjadła. Dawno tamte coś wcześniej miała. Wcześniej miała jakąś taką warzywną, chyba owocową, czy jakąś taką. I nawet nie smakowała. Zjadłem na kółko i nic nie jest. To ja nie wiem, się próbuję do niej dostać. Nie wiem, czy to tak z miłości, czy co. Jest, wyjęłam, tak wyglądają. Jest tutaj utniemy i wyjmiemy jedną. Ciężko jedną ręką, ale wyjmiemy. Zresztą mam tu posprzątaną klatkę, też wam nagram filmik. Jak sprzątam Bubie klatkę, no na razie piję. Więc tutaj dam kolbę. Zacznie. No coś tam zaczęła. Jej! Chyba jej smakuje. Właśnie jej kupowałam kolby z Nestora i teraz zaczęłam z Wersalagi. Ona w ogóle lubi rzeczy z tej firmy, żadnej innej nie przepada. Ona lubi w ogóle takie, nie przepada za dropsami ani żadnymi takimi rzeczami. Jak widzicie tam kolbę je, też właśnie z Nestora kupowałam, tak lekko obgryzała, bo tam taki nie lubiała w ogóle, a stąd właśnie dużo je i całe zjada do patyka, tam nawet nie jada, co jest Will. Stąd znalazłeś. Został coś świnki. Nie wiem, czy ty byś też zjadł. Wszystko lubisz. Tak? Świnka je. Jak widzicie, bardzo smakuje. Zostawij sól. Will, ty masz witaminy w swojej karmie i w ogóle. Nie musisz mieć soli. Widzicie, ona tutaj objada, to sobie obgryza. A William zliże sól. No bo jak tu można nie lizać soli, gdy jest taka dobra i to jeszcze świnki, no? Nie? Nie gryź. Więc jak widzicie, tutaj Buba je i bardzo smakuje i już chyba będę kończyć, bo Will zaraz je jej sól. Tutaj Buba sobie obgryza. No i zapraszam do kolejnych odcinków i cześć. Zostaw jej to. Bubi się tu pożegna. I Will, głodny, biedny. A swoją karmę to nie chcesz jeść teraz. Idź do swojej karmy. No to cześć.